madu khangba yamna haraw poi aisu nongmata admaina ngasibokta admaina tawba du phawjirakti. Hello everyone, rang akoina makokchaba 100k followers subagi first giveaway winner adu hojik lakuna leibireko ahan mamakta da kaka congratulations akoina kaka gi adar ji anga loina identity se check tawjareko ado haifet kaka se kai dino kaino haibudo amta introduce obiramuka Ning pukhambam ibote sing aisi nambon mongjing lekai dagini Asmaina khanghaudana free sama faure kholena pautabi base kamaina tabirake aduga kai fawbige da haifetan thambiyoga aidi tasengna khangjadabani aidi isana pa thopa amana paw pibirappadagi ai aina thabak chathobda isana pa na tamakpadagi khangjabani aidi am madu khangbada yamna haraw poi aisu nongmata admaina ngasibokta admaina tawba du phawjirakti ngasi lenama store di sumba gift ama phangjabse ai thamoisina yamna haraw phongthokjari tungdasu sumba gari macha amagi gift amasu lejari adu mayamsu aingonda phawri sumaina mayamsu laibak yengbiu mayamsu follow tawbiu Ma'am 150k followers se tuna yorige koi winners da gift yam tu pitok tu duni ka adana lepalai na support an to bio koi ngasi fauda support to bio pagi su ma'am su hani ani sen thaga cherry from there now sing akoi ngarang fresh fawgi gi ba akoi pawung dugi mayumda akoi deliver tawba koi sasa ga dawre koi ready lai re ko oren journey do dum usara ge ma'am koi 100k followers ki giveaway gi price to mafuda koi yum ta thinjan jare ko delivery to jare koi winners ki site gi puning ro ba wafung kitang tamina se ko ma'am taseng ha kanda ai goi ba site dai di yam thin nuai jare sena kanda mamang da dem ta phawgi di khoi gi lalaima electronic hub ta gi sena kanda handak ki ba khoi gi lottery si khoi gi keno da phawja bani ado yum yong na ba thin bi re sigi da makta so muka hena nuai je muka hena harau jai ado matung ta pada khoi gi 150k gi sena kanda khoi keno ma su lejari na su gari sam su lejari na ta pire do sa su khangjare ado matung ta pada ai gi ngasi daw ya ibe sumaina mayam su sena kanda follow to san bira kanda daw yeng biu like and subscribe to biu si haija ba khak to goira kanda ai ju follow di lep na dum to jage akoi channel si ju adum lep na yeng jage si ha haija hen mai pakpa dagi daw ya bu so abiu ko akai su lepalai na ma'am gi seba to ngam badum oi jage